niður brekkuna. Þetta lofa góðu, þetta lofa virkilega góðu. Hann var á 61 km hraða þegar hann fór þarna yfir. 61 km hraða. Vatnið er nú ekki besti vinur torfærumótorsins. Svolítið vont að fá mikið vatn inn á þá. Hann ætlar heldur betur að taka tilömpið maður. Það er bakað bara fleiri bílleitir. Nú verður veisla, krakkar. Nei!